Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi mengaku siap perang darat dengan Amerika Serikat dan Israel. Iran bahkan menyebut invasi darat akan menjadi bencana besar-besaran bagi Amerika Serikat. Ucapan Menlu Iran ini muncul di tengah meluasnya perang antara Amerika Serikat dan Israel dengan Iran. Iran tidak akan melakukan gencatan senjata dan tetap berkomitmen melawan agresi. Sementara itu, media pemerintah Iran menyebut korban tewas di negaranya akibat serangan Amerika Serikat dan Israel mencapai 1.123 orang. Korban terdiri dari militer dan warga sipil. Adapun sejauh ini, Iran telah melancarkan serangan terhadap pangkalan militer Amerika Serikat di 9 negara kawasan Teluk. Di antaranya di Bahrain, Irak, Yordania, Kuwait, Oman, Qatar, Arab Saudi, dan Uni Emirat Arab. Ya pemirsa, seorang reporter Iran melakukan siaran langsung saat terjadinya serangan udara di kawasan Khor Square, Teheran. Namun Mehdi Ziai dari televisi Iran tetap memberikan laporan meski ledakan roket terjadi di dekatnya. برخی از مناطق تهران مورد حملات ددمنشانه قرار گرفت. یکی از اون مناطق میدون هوره که من همونطوری که پشت سرم مشاهده میکنه آقای نظری بازم دارن میزنن اینجا رو، بازم اینجا رو دارن میزنن. تصویر منو دارین؟ حمله شد همین الان به اینجا، همین الان اینجا حمله شد و دوباره اینجا رو زدن. صدا تصویر من از میدون هور خیابون دانشگاه جنگ داریم. مورد حمله قرار گرفت اینجا، دوباره مورد حمله قرار گرفت اینجا و میشه گفتش که بینندگان دیدن این ظلمو، خونه های مردم، زندگی مردم، شب عید، مردم روزدار. دودو بگیرین آقای نظری، ببینید زدن اینا بیشرفا، به مردم رحم نمی کنن. ببینین این وضعیت مردمه، این شرایط مردم شریف ایران. ملاحظه کردیم ما در حال اطلاع رسانی بودیم که مجددا مورد حمله قرار گرفتیم. اینجا خیابان دانشگاه جنگ، میدان هور، شرایط مردم آقا مجید نشون بدین. ماشینایی که پرتاب شده، شیشه هایی که شکسته. این وضعیت مردم شب عید از نیروهای مسلح با تمام وجود، با تمام تمایلاتی که داریم میخوایم جواب این ظلم رو بدن. این شرایطی که بالا مردم. آقا مجید بریم جلو چون بیننده ها شاید دوست داشته باشن شرایط رو ببینن. بریم جلو با اینکه شرایط خطرناکه، ما باز به سمت جلو میریم. Sementara itu pemirsa, Iran melakukan serangan balasan ke Israel dengan meluncurkan rentetan rudal ke jantung Israel di Tel Aviv pada Jumat waktu setempat. Sementara serangan Amerika Serikat Israel makin brutal dengan menargetkan 23 atau 33 lokasi sipil di Iran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Garda Revolusi Iran melakukan serangan balasan yang mengguncang jantung Israel. Rentetan rudal yang diluncurkan Teheran memicu ledakan di berbagai titik di Tel Aviv pada Jumat waktu setempat dan menyebabkan kerusakan di wilayah Israel Tengah sehingga memaksa warga bersembunyi di tempat perlindungan. Serangan ini secara khusus menargetkan sasaran di jantung Tel Aviv sebagai bagian dari respon terhadap serangan militer yang sebelumnya dilakukan Israel terhadap Iran. Di tengah meningkatnya ketegangan, Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi menegaskan negaranya siap menghadapi kemungkinan invasi darat dari pihak lawan. Sementara militer Israel mengklaim sistem pertahanan udara mereka berupaya mencegat sejumlah proyektil yang ditembakkan dari Iran. Namun beberapa rudal tetap menghantam area pusat Israel dan menimbulkan gelombang ledakan yang terdengar luas di kota pesisir tersebut. Serangan rudal yang menghantam Tel Aviv memicu kekhawatiran akan meluasnya konflik di kawasan.
Sementara Komandan Pusat Komando Amerika Serikat, Brad Cooper, mengatakan pihaknya telah menurunkan 90% kekuatan rudal Iran. Serangan intensif ke Iran pada Kamis dilakukan dengan membom secara masif termasuk menggunakan pesawat pembom siluman B-2 dan puluhan bom penetrator seberat 907 kg. Cooper mengklaim serangan-serangan tersebut menargetkan peluncur rudal balistik Iran yang terkubur di dalam tanah. Serangan menargetkan markas Komando Antariksa Iran. Sementara itu, serangan Amerika Serikat dan Israel semakin brutal dengan menargetkan 33 lokasi sipil di Iran. Stadion Azadi di Teheran juga dibom. Sebagian area stadion berubah menjadi puing akibat ledakan di tengah meningkatnya serangan Amerika Serikat dan Israel terhadap Iran pada Kamis. Pemerintah Iran juga mengunggah angka kerusakan mencapai lebih dari 3.600 situs sipil dalam 6 hari. Serangan Amerika Serikat dan Israel di seluruh wilayah Iran telah menewaskan 1.230 orang. Jumlah ini terus meningkat sepanjang 6 hari pecahnya perang sejak Sabtu 28 Februari 2026. Iran kembali meluncurkan rudal ke Israel pada Jumat waktu setempat sebagai balasan atas tewasnya pemimpin tertinggi Ali Khamenei. Serangan ini menyebabkan sejumlah bangunan hancur di Givitayim, sebelah timur Tel Aviv. Pecahan rudal menghantam jalan di kota Givatayim, sebelah timur Tel Aviv pada hari Jumat, merusak beberapa bangunan setelah pertahanan udara mencegah rentetan serangan yang diluncurkan dari Iran. Rekaman video menunjukkan polisi menutup area tersebut dan tim darurat memeriksa kerusakan di sepanjang jalan. Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan. Menurut Kementerian Kesehatan Israel, sebanyak 2.328 warga Israel yang hampir setengahnya berasal dari wilayah Tel Aviv telah dievakuasi sejak awal perang. Serangan ini merupakan serangan balasan Iran terhadap Israel dan aset Amerika Serikat yang menewaskan pemimpin tertinggi Iran Ayatollah Ali Khamenei. Dilaporkan sejumlah ledakan terjadi di berbagai negara di seluruh wilayah Teluk. Juru bicara Kementerian Luar Negeri China, Mao Ning, menyerukan penghentian segera operasi militer Zionis Israel dan Amerika Serikat di Timur Tengah dan memberikan dukungan politik untuk kedaulatan Iran. China merupakan sekutu Teheran sekaligus importir utama energi dari Iran. 对美国和以色列违反国际法，对伊朗发动军事打击，支持伊朗捍卫主权安全、领土完整和民族尊严，支持伊朗维护自身的正当合法权益。中方一贯主张通过政治外交途径解决问题，呼吁立即停止军事行动，防止战火蔓延外溢，避免局势进一步升级。 Ya, pemirsa, Amerika Serikat bersama Israel dan Iran hingga kini terus saling serang. Kapal selam Amerika Serikat dikabarkan telah menenggelamkan kapal perang Iran Iris Dena di Samudra Hindia. Sementara itu, Angkatan Laut Sri Lanka mengatakan sebanyak 32 orang diselamatkan dari kapal perang Iran dan menemukan 87 jenazah dari laut. Angkatan Laut Sri Lanka merilis rekaman video yang menunjukkan personelnya menyelamatkan pelaut Iran dari kapal yang mengalami kesulitan di lepas pantai selatan. Rekaman tersebut menunjukkan para pelaut dipindahkan ke kapal Angkatan Laut dan menerima perawatan medis darurat setelah operasi penyelamatan kemanusiaan. Personel yang diselamatkan kemudian dibawa ke darat dan diangkut dengan ambulans untuk perawatan lebih lanjut. Menurut Angkatan Laut Sri Lanka, kapal Iran Iris Dena dihantam oleh torpedo yang ditembakkan oleh kapal selam Amerika Serikat. Angkatan Laut melaporkan telah menemukan 87 jenazah dan menyelamatkan 32 orang dari insiden tersebut. Operasi ini menyoroti ketegangan yang terus berlanjut di kawasan tersebut dan resiko berkelanjutan terhadap navigasi maritim di perairan internasional.